8 minut po godzinie 4, a z nama v štúdiu je náš gost Aleksandra Pitra, Fundacja Sedlaka. Witamy. Vitum baro. Nej nawet po Kasiepsku są ume przewituny, także dzień zacino so dobrze, a bundzemy godelełe projekce realizowanym w piośnickich lasach i nile, ale tego placu prawie to so tylko, czyli Piaśnica Kultura Miejsca. Na początku takie pytanie, bo wiele jest inicjatyw związanych właśnie z upamiętnieniem zbrodni piaśnickiej, do której doszło na początku II wojny światowej właśnie na północ od Wejherowa, więc czym Piaśnica Kultura Miejsca, co ona nowego ma wnieść do propagowania tej historii? Projekt Piaśnica Kultura Miejsca jest to projekt ministerialny i fundacyjny, projekt edukacji kulturalnej, którego celem jest organizacja 43 interdyscyplinarnych zdarzeń łączących wiele dziedzin kultury i sztuki. I celem organizacji tych zdarzeń jest ukazywanie możliwości wyrażania emocji, wyrażania się twórczo poprzez sztukę jako alternatywy dla mowy nienawiści. Czyli w jaki sposób należy mówić o Piaśnicy, w jaki sposób teraz w XXI wieku należy wspominać tamte wydarzenia? Ja nie mogę tego powiedzieć. Na to pytanie mogę odpowiedzieć jedynie cytując słowa księdza prałata Daniela Nowaka, bo nie o śmierć, ale o życie tu chodzi. To są słowa kustosza Sanktuarium Piaśnickiego, na którego terenie też wiele z tych wydarzeń się odbywa, więc teraz właśnie pytanie już o konkretne spotkania. Tutaj mówiłaś o 43 spotkaniach interdyscyplinarnych, więc jakie dyscypliny sztuki, jakie dziedziny życia będą w to wszystko zaangażowane, no i jacy ludzie to tworzą? Warsztaty historyczne, literackie, muzyczne, plastyczne, teatralne, filmowe, nawet warsztaty performance. No i właśnie, jacy ludzie stoją za tymi wszystkimi tutaj dziedzinami sztuki? Warsztaty historyczne poprowadzi m.in. dr Elżbieta Grot z Muzeum Stutthof, komandor Ryszard Sawicki oraz ksiądz prałat Daniel Nowak. I warsztaty te odbędą się u instytucji, które są naszymi partnerami, czyli m.in. w Wejherowskim Centrum Kultury, też w Lasach Piaśnickich, w Kaszubsko-Pomorskiej Szkole Wyższej w Wejherowie, ale też w kaplicy przy kościele imienia Chrystusa Króla i błogosławionej Alicji Kotowskiej. Ciekawi mnie, w jaki sposób tutaj tym środkiem wyrazu ma być sztuka, bo mówimy tutaj zarówno o performance, teatrze, także innych dziedzinach sztuki, więc w jaki sposób można ukazać, no i co tak naprawdę poprzez sztukę chcemy ukazać? Z jednej strony chcemy przypomnieć sobie historię, z drugiej strony chcemy przez sztukę wyrazić emocje, które poznaliśmy, poznając historię Piaśnicy, historię II wojny światowej. Czyli na przykład podczas warsztatów literackich, które poprowadziła już i będzie dalej prowadzić profesor Adela Kujik-Kalinowska, powstały dzieła literackie, które będą opublikowane w publikacji podsumowującej projekt. Ponadto rozszerzając działania nie tylko na powiat wejherowski, ale też na województwo pomorskie, między innymi warsztaty te odbędą się w Europejskim Centrum Solidarności, tutaj we współpracy z Towarzystwem Nauczycieli, Bibliotekarzy Szkół Polskich, oraz będziemy zapraszać ludzi z branży do tych warsztatów, czyli innych twórców poezji, jak na przykład Zbigniew Sajnuk, który już potwierdził swoje uczestnictwo, oraz Dariusz Brzuska-Brzuskiewicz, twórca haiku, który zresztą zechciał wydać następny tomik swojej poezji ze względu na organizowaną 100. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości oraz 100. rocznicę uznania tego faktu przez Japonię.
Tutaj o tych wszystkich inicjatywach jeszcze będziemy mówić. W studiu jest z nami Aleksandra Pitra z Fundacji Sedlaka. Łestanita koniečno znama zare dotitime Wrocume. A my witamy po pauze. Z nami dzisiaj Aleksandra Pitra z Fundacji Sedlaka. Witamy ponownie. Witam Baro. Dwa słowa już po kaszubsku, więc są postępy. Natomiast mówimy tutaj o tym, jak mówić, wyrażać się w sposób artystyczny, także bez mowy nienawiści, o trudnych wydarzeniach z II wojny światowej, mianowicie o zbrodni piaśnickiej. Już mówiliśmy tutaj o różnych aspektach projektu Piaśnica Kultura Miejsca, który jest właśnie teraz realizowany. Między innymi ten wątek literacki tutaj poruszyliśmy. Natomiast zanim przejdziemy do omawiania kolejnych wątków, które będą się przewijać podczas tych kilkudziesięciu spotkań, to chciałbym przypomnieć, relacjonowaliśmy spotkanie z harcerzami, którzy w Lasach Piaśnickich poznawali historię tego terenu, jak ten teren przeżył i ludzie tutaj przeżyli II wojnę światową, ale była też okazja do takiego właśnie połączenia się dzięki muzyce, dzięki muzykom z Moskwy, a także grze Jakuba Klemensiewicza, który w tym czasie powiedział, że Piaśnica ma wyjątkową energię. Czy ta energia to jest też coś, co was, jako organizatorów, pomysłodawców tego projektu, gdzieś skierowało na te tory właśnie piaśnickie? Myślę, że Jakub Klemensiewicz odnosił się do wspólnego wydarzenia, które zorganizowaliśmy jeszcze w 2015 roku, kiedy relacjonując dla dziennikarzy informacje o tym miejscu, oprowadzając ich po lesie, zaprosiliśmy Jakuba, aby dał występ muzyczny. Wtedy pamiętam, bardzo padał deszcz, on w sanktuarium zrobił improwizację, w której zresztą chyba czuje się najlepiej. I pamiętam, że to był taki moment przełomowy, tym bardziej, że dziennikarzom, którzy nagrywali ten występ, zmoczyły się wszystkie kasety, wszystkie nagrania i w efekcie nie zostały one nigdy upublicznione. I ta energia po prostu pozostała w tamtym miejscu w 2015 roku. Natomiast teraz będzie można, i tym razem miejmy nadzieję, że to wszystko będzie uwiecznione, będzie można brać udział w różnych wydarzeniach i w sposób taki artystyczny konsumować tę sztukę, która powstanie. Już poruszyliśmy wątek literacki. Jakie jeszcze wątki tutaj się pojawią? Między innymi właśnie, skoro przy muzyce jesteśmy, to muzyczne. Tutaj mamy wpływ trzech narodowości, ponieważ Piaśnica, rzeka Piaśnica, to jest naturalna granica traktatu wersalskiego i trzy narodowości, polska, niemiecka i kaszubska. I do warsztatów muzycznych zaprosiliśmy pana Tomasza Fopkę, który o Kaszubach może powiedzieć najlepiej, a także o kulturze muzycznej tego miejsca i tego okresu. Dodatkowo profesor Andrzej Nanowski, kompozytor Rekwiem Piaśnickiego, również podczas warsztatów Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej powie o tym, w jaki sposób kompozytor tworzy z myślą o takiej tragedii. Czyli tutaj poznajemy nie tylko samą zbrodnię, ale także muzykę, która może była tym zainspirowana, a także muzyka ludzi, którzy są z tym miejscem związani. Jeszcze oprócz muzycznych spotkań będą też te związane ze sztukami plastycznymi, prawda? Tak. I tutaj odbędzie się plener malarski już niedługo, bo 16-17 września, organizowany również w Lasach Piaśnickich, ale we współpracy z Biblioteką i Centrum Kultury Gminy Wejherowo, Bolszewie. W Dworku Drzewiarza w Gościcinie będzie zorganizowany nocleg dla uczestników pleneru. I tutaj też prowadzącą będzie Aleksandra Waliszewska-Walicka, która jest związana z Piaśnicą, z historią Piaśnicy, o czym opowie. Jest malarką, pedagogiem. Także zaprosiliśmy pana Tomasza Sobisza, który jest twórcą rzeźb w Lasach Piaśnickich, żeby też mógł opowiedzieć o tym, w jaki sposób artysta tworzy w takich momentach.
i zapraszamy serdecznie na ten plener. Ta zbrodnia piaśnicka i to, w jaki sposób ona jest teraz ukazywana, na pewno robi piorunujące wrażenie i z tym wszystkim będziemy się mogli zapoznać. Przypominam, z założeniem głównym projektu Piaśnica Kultura Miejsca jest mówienie o tej zbrodni, ale bez mowy nienawiści, a właśnie wykorzystywanie języka artystycznego wyrazu. Również takim dobrym medium do pokazania tej zbrodni jest teatr, który również będzie realizowany w ramach tego projektu. Tak. I nawet dziś mieliśmy spotkanie w gimnazjum, a teraz już chyba szkole podstawowej w Bolszewie z panią Mają Falkiewicz, która prowadzi tam grupę teatralną. Profesor Akademii Pomorskiej Daniel Kalinowski zainspiruje ich, poprowadzi dla nich warsztaty teatralne. Produkt, który powstanie, będziemy mogli zaobserwować w listopadzie. Tutaj cieszymy się też, że będzie to realizowane we współpracy z Teatrem Zymk. To jest kolejna dziedzina sztuki. Jak widać, właśnie sztuka jest tutaj tą formą przekazywania informacji na temat zbrodni piaśnickiej. I jakie jeszcze wydarzenia będą się odbywały w ramach projektu Piaśnica Kultura Miejsca? O tym z naszym gościem Aleksandrą Pitrą z Fundacji Sedlaka jeszcze będziemy rozmawiać po drogowym serwisie. No i po raz trzeci słyszymy się z naszym gościem Aleksandrą Pitrą z Fundacji Sedlaka. Dzień dobry. Tym razem po polsku, dzień dobry, ale będziemy rozmawiać na temat bardzo ważny dla naszej kaszubskiej historii, czyli Piaśnicy, projekt Piaśnica Kultura Miejsca. Dla tych, którzy nie pamiętają lub nie słyszeli, przypominam, bez mowy nienawiści. Mówimy o wydarzeniach właśnie z 1939, do których doszło w Lasach Piaśnickich, czyli do zbrodni piaśnickiej. Tak jak już powiedzieliśmy, tutaj 3 narody są związane z tym wydarzeniem. Narody niemiecki, polski oraz kaszubski. Rozmawialiśmy o różnych dziedzinach sztuki, które podczas 43 spotkań mają być ukazywane i mają właśnie być środkiem wyrazu do tych wydarzeń. Jeszcze tutaj przed nami kolejne właśnie dziedziny sztuki, czyli między innymi performance. W taki sposób również będziemy o tej zbrodni mówić, prawda? Tak, warsztaty performance, czyli uczestnicy tych warsztatów będą mieli okazję zapoznać się z sytuacją artystyczną, w której to ciało performera jest zarówno przedmiotem, jak i podmiotem w danej sytuacji czasu, miejsca, przestrzeni, a także własnych ograniczeń. Warsztaty te poprowadzi Justyna Jan-Krukowska, która rodzinnie jest bardzo silnie związana tak z Wejherowem, jak i z samą historią Piaśnicy. I kolejna dziedzina sztuki to wreszcie filmowa. Tutaj wiemy oczywiście, że powstaje również film Filipa Bajona, który będzie traktował o zbrodni piaśnickiej. To jest pierwszy taki film, natomiast również projekt Piaśnica Kultura Miejsca zamierza właśnie w tej dziedzinie sztuki również z tą dziedziną sztuki się zmierzyć. Tak, w ramach warsztatów filmowych zaprosiliśmy twórców filmu Kamerdyner, którzy przyjęli zaproszenie i odbędzie się spotkanie z twórcami tego filmu. W ramach warsztatów też będzie pokaz filmu dokumentalnego Pamięć, tajemnica Lasów Piaśnicy. Oraz, co myślę będzie bardzo ciekawe dla uczniów szkół, warsztaty w Gdyńskim Centrum Filmowym, czyli w Gdyńskiej Nowej Szkole Filmowej, warsztaty wyjazdowe. Pierwsze już odbyły się w Lasach Piaśnickich. Były to warsztaty prowadzone przez reżysera i operatora Sławomira Witka, który ukazał uczestnikom możliwość rejestracji różnych aspektów podstawowymi narzędziami tej rejestracji multimedialnej, czyli smartfon, tak jak każdy z nas dzisiaj to, ma. Co mamy w kieszeni aparat, tak, z uwzględnieniem tego, że nie potrzebujemy wyspecjalizowanych sprzętów, żeby móc tworzyć.
Mhm. I właśnie do tej twórczości są zachęcani uczestnicy. Właśnie, kim są ci, którzy biorą udział w tym projekcie? Chodzi mi tutaj o właśnie głównie młodzież, którzy biorą udział w tych zajęciach prowadzonych przez instruktorów. Odbiorcami projektu są wszyscy. Jest przede wszystkim społeczność powiatu wejherowskiego, ale także odbiorcy z całej Polski. Uczestnikami warsztatów jest młodzież, osoby dorosłe, seniorzy, ale też osoby niepełnosprawne. I pamiętajmy, że zbrodnia piaśnicka również dotyczy osób niepełnosprawnych, którzy zostali przewiezieni z Niemiec i zamordowani. I bardzo cieszymy się, że tutaj między innymi Dom Pomocy Społecznej w Wejherowie bierze udział w tych naszych zajęciach, ponieważ projekt do kogo jest skierowany, on ma łączyć zarówno społecznie, ale także pokoleniowo. Dlatego nie ograniczamy się do konkretnej grupy wiekowej. Mhm. I połączyć wszystkich będzie mogło też wspólne spotkanie, które podsumuje całość, czyli konferencja. Jakie są spodziewane owoce tej konferencji, no i kiedy i gdzie to się odbędzie? Konferencja odbędzie się 7 listopada o godzinie 9 w Wejherowskim Centrum Kultury Filharmonii Kaszubskiej, która to instytucja również została naszym partnerem i bardzo jesteśmy wdzięczni za możliwość udostępnienia sal. Jest podsumowaniem wielomiesięcznej pracy przy projekcie. Z samymi twórcami projektu spotkaliśmy się dokładnie 7 czerwca. I dokładnie 7 listopada spotkamy się z tymi samymi twórcami, ale będą z nami jeszcze uczestnicy, czyli kilkaset osób, których ten projekt zaangażował. Cieszymy się, że ta konferencja została objęta już do tej pory patronatem wojewody pomorskiego, a także marszałka województwa pomorskiego. Podczas konferencji będzie można zobaczyć wystawę prac plastycznych uczestników pleneru malarskiego, a także wystawę zdjęć. Co jest ważne dla naszego projektu, realizujemy cały czas jego dokumentację filmową i mamy nadzieję, że podczas konferencji uda nam się zrobić premierę filmu, który również będzie podsumowaniem projektu. I oby to wszystko się udało. Jest to, przypominam, aż 43 spotkania, w których biorą udział przedstawiciele różnych pokoleń, którzy chcą mówić, chcą poznawać historię zbrodni piaśnickiej, ale chcą też nadać nowy język mówieniu o tej zbrodni. Język pozbawiony nienawiści, język, który ma wyrażać emocje, który ma reprezentować tych, którzy właśnie spoczywają w lasach piaśnickich. Rozmawiamy z Aleksandrą Pitrą z Fundacji Sedlaka, czyli organizatorem projektu Piaśnica Kultura Miejsca. Dziękujemy. Dziękuję.